Agua. Agua. Cuidado, mami. No te vayas a caer. A ver. Tómala el agua, mami. O tápala. ¿Cómo le hace el perro? Wow. ¿Cómo le hace el gato? Miau. ¿Cómo le hace el borrego? Eh. El león. ¿Cómo le hace el león? Wow. Arr. Wow. Ándale. Así, mira. Así. Así. Dice que no, que ya sabe cómo. No, mami, no te metas eso a la boca. ¿Dónde es? ¿Cómo hace el león? Wow. ¿El pez? ¿Así le hace el pez? ¿Cómo le hace el pez? ¿Cuáles son los ojos? Ojos. Nariz. Nariz. ¿Dónde está la nariz? La boca. Los dientes. Ay, qué bonitos dientes. Orejas. La cabeza. Cara. Dedos. Mano. Ay, tu panza. Pancita, mami. ¿Cuál es la panza? Esa panza. Ay, tu panzota. Pelo. ¿Cuál es? ¿Cuál es el uno? No, el uno, ¿no?